Sevgili dostlar merhaba, ben Mümin Ali. Balkan sohbetlerimize hoş geldiniz. Bugün bu programda çok değerli bir ismi ağırlayacağız. Yapmış olduğu çalışmalarla hem Türkiye'de hem de bizim gönül dünyamız Balkanlarda kendi isminden sıkça zikredilen ve tabii ki yazmış olduğu eserler bizlerin de çok fazla faydalandığı bir isimle buradayız. Profesör Doktor Ahmet Dağ hocamızla beraberiz. Bugün bu programda zihnin sınırında yapay zeka, insan ve gelecek üst başlığıyla teknolojiye, dönüşüme, insana insan kalabilmeye ve bu yaşamış olduğumuz çağın sıkıntıları içerisinde insanın ne gibi teknoloji içerisinde maruz kaldığı problemlere dair bir konuşma, bir söyleşi gerçekleştirmiş olacağız. Öncelikle ben hocama bu davetimizi kabul ettiği, icabet ettiği için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum üniversitenize, Balkanlara. Evet, ben teşekkür ederim. Yani çok güzel bir üniversitede şu an bulunuyorum, Balkan Üniversitesi'nde ve güzel bir coğrafyada bulunuyorum. Balkan coğrafyası. Daha güzel coğrafya, mikro coğrafya olarak Üsküp'te bulunuyorum. O yüzden böyle bir programa beni davet ettiğiniz için ben çok müteşekkirim, çok teşekkür ediyorum. Var olunuz hocam. Hocam şimdi ilk sorumuzla şöyle başlayalım isterseniz. Bu zannedersem ilk programınız da oluyor. Evet, bu ilk söyleşileri evet, sizinle açmış oluyoruz Evet. böylelikle. Umarım hayırlı, faydalı, güzel ve ufuk açıcı bir söyleşi programı olur. Kültür, sanat, bilim camiamıza dair. Böylece başlamış olduk diyelim. Hocam sizler yapmış olduğunuz çalışmalar ekseninde genel olarak tabii ki insanın modern dünyada insan kalabilmesini, işte transhumanizm dediğimiz bir süreçte, işte dijitalleşmenin dönüşüm çağında yaşıyoruz. İnsanın bu zihnin sınırlarını zorlayan, insanı zorlayan, modern çağda insanın bazen hiç beklemediği anlarda, beklemediği durumlarda bu dijitalleşmenin getirmiş olduğu süreçte insan sığlaşmaya mı gidiyor, gömlek mi değiştiriyor, derinleşiyor mu veya farklı bir evreye doğru bir seyahat halinde mi? Ve bu eksende buraya doğru giriş yaparken buralara sizi getiren, bu konulara sizi yoğunlaştıran şey bu sahaya özellikle insanlara dikkat çekmesini, insanların bir bilinç kazanması noktasında burada bu 21. yüzyılda sizleri bu sahaya iten, bunları insanlığın huzuruna sunan nedenler nelerdi? Oradan isterseniz lütfen başlayalım ve böylece devam edelim. Evet, öncelikle yani neden bu mevzulara, işte dijitalleşme, transhumanizm, yapay zeka gibi mevzuları çalışma konusu edindiğime değineyim. Eee, eee, Şimdi Baudrillard, Jean Baudrillard diye bir filozof var. O şöyle bir ifade kullanır. Hiçbir zaman gölgesinden kurtulamadığım kişi Nietzsche'dir der. Ben de herhalde hiçbir zaman kurtulamadığım bir gölgeye gittim. O da Baudrillard, Jean Baudrillard gölgesiydi. Zira 1990'ların başında Baudrillard'la tanışmıştım. Kendisiyle değil tabii, bana nasip olmadı tanışmak. Ama Nazım Karagül Hoca'ya nasip olmuş. Bu çok güzel bir nasip. Eee, Kitaplarıyla tanışmak nasip oldu ve daha önce kadim filozofları çalışan biriydim. Zira felsefeciyim. İşte Sokrates, Platon, Aristoteles, Descartes, Hegel gibi, Kant gibi filozoflarla meşgul olan biriydim. Ama Baudrillard çok farklı şeyler söylüyordu. Yani mevcut çağa, mevcut düzene yönelik ve öngörüleri çok yüksekti. Bana göre 90'lı yıllarında okuduğum zaman beni şaşırtıcı, hayretengiz tespitleri vardı. Ve ben dijitalleşme, sanallaşmayla ilgilenmeye başladım 2000'li yılların başında. Simülasyon kuramını temellendirme çabası, Jean Baudrillard'da simülasyon kuramını temellendirme çabası diye bir tez yazdım. Daha sonraki süreçte tabii doktorada biraz klasiğe dönüp David Hume çalışmıştım. Yeni marjinal, aykırı şeyleri çalışmak beni çok mutlu ediyordu. O çalışmalarda insanlık nereye gidiyor, ne yapacak sorusunu sordum ve işte transhumanizm, yapay zeka gibi meselelere bağ kurdum. Zira dijitalleşme ya da sanallaşma, simülasyon üzerinde onlarla bağ kurmam çok zor olmamıştı ve çok şaşırdım. Yani, zira, transhumanizm diye bir şey tartışılıyor ve Türkiye'de neredeyse hiçbir şey yazılmamış. İşte, akademik bir makale yok, akademik bir çalışma yok.
Çok şaşırdım 8 yıl önce ve dedim bu akademik olarak Türkiye gündeminde olmalı. İlk 2017 yılında Humanizmin radikalleşmesi var. Transhumanizm makalesini yazdım. Sonra bir kitap ondan bağımsız İnsanın ve Dünyanın Dönüşümü Transhumanizm 2018 yılında yayınladım. İşte yapay zeka etiğini de konu edindim bu arada. Uzun zamandır da yapay zeka etiği ve yapay zekada çalışıyorum. Tabii, aslında insanlığın dönüşümü ya da süreci, yeni bir evre değil. Evet, şu an daha farklı, daha radikal, daha hızlı bir, değişim, dönüşüm süreciyle karşı karşıya. Ama bana göre asıl kırılma şeydeydi, 17. yüzyıldaydı. İşte fizik matematik yüzyılı denilen, felsefe yüzyılı denilen, işte Descartes'ların, ondan sonra Hobbes'ların, daha sonra işte Leibniz'lerin falan Newton'ların dünyasıydı. Bacon'ların, Francis Bacon gibi filozofların dünyasıydı. O dünya, fizik matematik eksenli dünya 18 ve 19. yüzyılda sanayileşmeyi doğurdu. İşte bu kez makinalaşma çağı falan tartışmaya başlandı 19. yüzyılda. Makinenin arkasından makinenin daha sofistikali teknoloji geldi. Bize işte telefon geldi, televizyon geldi, radyo geldi. 1970'lerde yaygınlaşan bilgisayar dünyası geldi. Mucizevi bir şey geldi. Kesinlikle. İnternet. İnternet geldi. Evet, Bütün bunlar hocam, yani arkada. buradan devam edin siz hemen akabinde. Bütün bu dönüşümler, işte bu gelişmeler, belki insanlarda ilerlemeler diyelim. Bu dönüşüm içerisinde insan yüceltiyor mu veya insanı silikleştiriyor mu? Bütün bu iyileşmeler, mesela diyelim ki işte aydınlanma, yani Rönesans'tan günümüze doğru gelen bir sürü süreçler var. İşte Ha. Van'ı keşfiyle başlayan, belki de insanlığın o yeni insan tipolojisinin doğuşuyla birlikte günümüze kadar gelen birçok evrimler var ve en son geldiğimiz nokta belki de işte internetle birlikte dijital çağ. Bu dönüşüm insanı yüceltiyor mu veya silikleştiriyor mu mesela bu noktada? Ben bir marangozum aynı zamanda. O yüzden biraz marangoz terimleriyle konuşacağım. Yani keser olan bir süreçle değil de testere olan bir süreçle karşı karşıya. Şunu kastediyorum. Ha, bir keseri kullandığınız zaman sadece işte tek yönlü bir vuruş gerçekleşir. Bir testere ya da eskilerin deyimiyle hızarla gidip gelen bir süreçle karşı karşıya, bir medcezirle karşı karşıya kalırsınız. O yüzden daha çok bir keser metaforu değil de bir testere metaforu üzerinden gidiş geliş bir medcezirle karşı karşıyayız. Şunu kastediyorum, bu teknolojiler bizi insanlık durumundan aşağı götüren bir süreç değil, tek taraflı bir şey değil. Bir oluş süreci aynı zamanda. Yani oluş sürecinde imkânlar da var, zaaflar da var. Yani dolayısıyla kazanımları da var, kaybettikleri de söz konusu. Zira mesela 19. yüzyılda makinalaşma sürecinde mesela Luddite hareketi, Ludditler ifade ediliyor. Luddite hareketi başladı ve Luddite'lar şunu söyledi. Yani bu makineler bizi yerimizden ediyor, bizim insanlaşma özelliğimizi yok ediyor. Bir de yetmiyor, mesleklerimizi elimizden alıyorlar falan diye makine kırıcılardı bunlar ve makinalara saldırıyorlardı. Yani makinaları tahrip ediyorlardı. Oysa bu makinalaşma sürecinde insan olma, pratiklerimiz bana göre çok azalmadı. Yani, işte, özgürlük, adalet, demokrasi, eşitlik benzeri süreçler, haklar meselesinde kazanımlarımız da oldu. İşte, tatil anlayışımız oldu. Zira tarım toplumunda, çok bir tatil anlayışından çok bahsedemezdi. Zira, işte, sabahın erken saatinde başlayıp çok geç saatlere kadar çalışmak durumundaydınız. O yüzden tek taraflı süreç söz konusu değil. Evet, işte, büyük filozofların dediği gibi, Marx'ın dediği gibi falan yabancılaşma oldu, makinalaşma oldu falan, mekanikleşme. Bunlar da oldu. O yüzden bu yeni teknolojik süreçlerde şuna kapılmamak lazım. Yani bizim insani vasıflarımız ya da insani özelliklerimiz yok olacak. İnsani hasletlerimiz azalacak şeklinde bir korku ve kaygı içerisine girmeye gerek yok. Zira şöyle. Bu dikkat hocam, aslında burada hani bilinçli bir hale gelmek, işte medya okuryazarlığı, dijital Evet. okuryazarlığı süreci aslında burada belki çok devreye giriyor. Hani bir bilinç, sizin de aslında dikkatlere sunduğunuz konu
Evet, korkutucu, bazıları için bir sürü korkunç senaryolar yazılıyor. Evet, avantaj, dezavantajları da söz konusu. Ama bunu aslında bilinçli bir hale getirildiği zaman insanlığın hizmetine dair birçok iyileştirici yanları da olduğu söz konusu aslında. Ve Tabii, yani insan daha rafine, daha sofistik hâle gelmeye başlıyor bu yeni teknolojiler süreciyle. Eee, Yani diyelim ki, 19. yüzyılın başında ya da 20. yüzyılın henüz başında olan insanın düşünme pratikleri, analitik düşünme biçimi ile 21. yüzyılın insanın düşünme biçimlerine baktığımız zaman ikincisi daha rafine, daha sofistik bir yapıya sahip. O yüzden burada, şu hezeyana kapılmamak lazım. Ya, bu teknolojiler bizim insanlığımızı yok edecek, insanlığımızı ortadan kaldıracak diye bir hezeyan içerisine, bir korku, psikolojisi içerisine girmeye gerek yok. Ama şöyle bir şey, evet, bazı insani hasletlerimizi, yerini yapay zeka çalışmalarının alması ya da bu dijitalleşme, bu dijital uçurum denilen insanlar arasındaki kopukluğu, problemleri, sorunları meydana getirme gibi bir imkân var mı? Var ve yaşıyoruz. Bu süreçte sizin dediğiniz gibi, daha bilinçli olma, yani bir anlamda bunlara paçayı kaptırmadan bunların yapısını iyi bilerek, var olan süreci iyi yönetmekle mükellefiz insan olarak. Yani eğer siz yapay zekâya, tamamıyla iradenizi teslim ederseniz, yani işte bir, işte, kişisel, yapay zekâ asistanına kiminle evlenmeniz gerektiğini, kime oy vermeniz gerektiğini, bugün nereye gitmeniz gerektiğini sorarsanız ve sınırları iyi çizmek gerekiyor. evet, Sınır ondan aldığınız cevapla hareket ederseniz yapay zekâ sizin üzerinden egemenlik kurmuştur artık. oluyor. Doğru hocam. Bu yapay zekânın gerçekten insanın hayatında kolaylaştırıcı birçok yönleri var. Doğru. Tamamen temel mesele belki de bu işin kabaca tabir söz konusu olacaksa eğer aslında bilinçli ve idrak noktasında bunu hayatımıza geçirmek ve o şekilde bunu kullanmak söz konusu aslında. Yenilikler insanlık için bazen korkutucu, bazen de böyle kara senaryolar yazılmış ama Ateşten de çok korkmuşuzdur. Ben öyle tahmin ediyorum yani. İlk ateşi gören insanın böyle o psikolojisini düşünemiyorum ama bugün, ateşi gayet yerinde, sağlıklı biçimde kullanıyoruz. Bazen yanlış kullandığımız süreç oluyor tabii ama kesinlikle genel anlamda yemek pişirip yiyoruz. yiyoruz. Aynen. Şimdi mesela söyleşmek diyoruz, konuşmak diyoruz hocam mesela. İşte dostane bazen hasbihaller gerçekleştiriyoruz nihayetinde. Bu yüz yüze olan konuşmalar belki de işte bizim insanlığa dair, insanoğluna dair özel olarak yüz yüze konuşma şey belki biraz artık bu sosyal mecra veya işte diyelim ki diğer dijital kanallarla birlikte biraz azalıyor belki bu bir araya gelme noktasında şeyler ama bunun bir de diğer tarafta bir iyileştirici yönü var nihayetinde. Burada temel konuda kesinlikle bir bilinç kazanması söz konusu oluyor. Ve buradan şöyle ve tekrar devam edeyim hocam isterseniz. Bu dijitalleşme dünyamızı en çok etkileyen noktalar neler oluyor sizce? Sizin dikkatlerinizi çeken mesela şu noktalarda gerçekten bu dijitalleşme süreci insanlığın hayatını etkiliyor ve bir dönüşüme sürükledi. Bunları belki de sizlerden elde edebiliriz. Şimdi bilgisayarların bir etki olduğu dönem vardı, 1970'ler. Daha sonra, internetin, ilk çıkma tarihi 1975'ler falan ama yaygınlaşması hemen 1980'lerin sonu, 1990'ların başı. Yani bizim evlerimize girmeye başladığı, süreç. Ve bu süreç daha çok şeydi, bir bilgilenme süreciydi ama ikinci süreç 2005'li yıllardan sonra çok yaygınlaşan, sosyal medya ve sizin orada içerik meydana getirme, sizin iletişime geçebilmeniz, özellikle görüntülü, telefonlar ya da görüntülü dünyada var olma süreci meydana geldiğinde birtakım problemler meydana gelmeye başladı. Yani zira, işte, Balkanlarda da bu yaşanıyordur. İşte, insanlar, birbirleriyle komşuluk ziyareti, birbirleriyle muhabbet etmek yerine, işte, gençler çok yapıyor bunu. Kafeye gidiyor, kafede buluşuyorlar ama her birinin elinde telefon, telefonun içerisinde sanal dünyadan hiç tanımadığı insanlarla, muhatap oluyor ya da hiç tanımadığı insanların üretmiş olduğu içeriklere maruz kalıyor. Evet, bu bizim insanlaşma bağlamındaki sürecimizi ya da toplumsallaşma bağlamındaki sürecimizi etkileyen olumsuz süreçlerden biri.
Diğer bir şey, mesela Baudrillard'dan bahsettik. Taklidin gerçek hale gelmesi süreci var. Yani sanalın bir gerçeklik üretmesi. Şunu ifade ediyorum. İşte sanalda diyelim ki bir bilgi paylaşılıyor. O bilginin gerçeklikle hiçbir ilişkisi yok. Yani hatta iftirayı taşıyan bir şey, işte milyonlarca görüntülüyor, etkileşim alıyor ve insanlar ona kanaat ediyor ve birden oradaki şahıslar mağdur haline gelebiliyor. Ama olayın hakikati ortaya çıkarılıyor. Olayın hakikatini paylaşılan içerik, onun çok onda biri, bazen %1'i kadar muhatap bulabiliyor. O yüzden burada gerçekliğin ya da, hakikatin havada uçması, buharlaşması, Baudrillard'ın ifadesiyle, buharlaşmasıyla karşı karşıya kaldığımız bir süreç var. Diğer bir süreç, olumsuzundan birkaç bahsedeyim, sonra olumlu şeylerinden bahsedeyim. Var olan, bu ilişkiler ağı, işte bir network ya da web üzerinden bir ağ meydana geliyor ve aslında bizim kimliğimizi inşa etmeye başlıyor. Yani nedir? İşte siz, bir hesap açıyorsunuz. O hesap üzerinden, işte, aslında olmak istediğiniz falan ama olamadığınız bir kişilik inşa ediyorsunuz. Sonra gerçek kişiliğinizle çatışmaya giriyorsunuz. Hatta öyle kişiler var ki, "Ya, ben," diyor, "kendimi sosyal medyada tanıyamıyorum." diyor. "Çok," diyor, "sinirli, öfkeli bir insan haline geliyorum." diyor. "Paylaştıklarıma da inanamıyorum. Herkesle kavga ediyorum. Aslında ben böyle biri değilim." falan. O yüzden bunlar olumsuz şeyler ama, tabii ki başta iletişim olmak üzere, başta bilgilenme dediğimiz, süreç olmak üzere bir olaylar ve dünyada daha kolay haberdar olma, ki en çok totaliter yönetimlerin sıkıntısı yaşanıyor. Zira insanlar bilgilenme yolu üzerinden, daha demokratik arayışlara giriyor ve demokrasi veya özgürlük alanında insana imkan tanıyor. Bir de şu, gerçekten, çok stresli bir dünyada yaşıyoruz. Yani özellikle çalışma hayatı benzer şey. Bir insanların rahatlama dünyası da oluyor sanal dünya. Kesinlikle hocam. Şimdi bilgilenme dediğiniz ya mesela hocam burada bizim işte Yunus Emre'ye çok fazla atıf yaptığımız bir şey vardır. Yani Yunus Emre'yi bir sevgi dili inşası olarak tabir ettik, tabiri caizse hata olmaz sanırım. Şimdi işte inim inim bilmektir, benim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır Evet. tabiri caizse. Bu bilgi sahibi olmak aslında biraz burada haddi bilme, kendini bilme noktası da aslında burada. Yani evet bu kolaylıklar, bu teknolojinin sunmuş olduğu işte zamandan, mekandan istifade etme, bu yakın uzakları yakınlaştırma şeyinde bu haddi de aşmama konusunu hep bilinçte hatırda tutarak aslında biraz bu süreci yaşamak gerekiyor. Eee, ortaya çıkıyor bu nihayetinde. Şimdi burada yeni kuşak dediğimiz, tabii ki yeni kuşak diyoruz ama bir de aslında, öncesinde, işte, 50 yılda, 100 yılda, işte, yarım asırda değişen, yenileşen süreçler şimdi artık çok kısa zamanlarda gelişiyor. 1 yılda, 2 yılda Bir daha iyi olabiliyor. mesela bir korona bile bizi farklı bir boyuta taşıdı insanlık olarak. Bu noktada şimdi, eee, genç kuşaklara, bu eksende neler söylenebilir? Yani hem şuur açısından hem bilinçlik açısından evet, sosyal medyada kaybedilen bir zaman söz konusu, işte, dijital ekranlarda kaybedilen bir zaman söz konusu. Fakat akıp giden ve, tabiri caizse hayatın içerisinde, modern dünyada, kırmızı ışıkta size kimse eğer ki söz vermeyecekse, siz kendiniz orada bir yol haritası kendiniz çizmeniz gerekirse, kendiniz ayakta durmanız gerekirse burada bir zaman tayini söz konusu oluyor. Bir, zamanı verimli, kendi zamanınızı bir plan ve programa dökmeniz gerekiyor. Bu eksende neler söyleyebiliriz? Ben de sosyal medya hesaplarını kullanan biriyim. Bu konuda da, aslında ben de kendime çok deva bulabilmiş biri değilim, onu söyleyeyim. Zira zamanı kaybettiğimi, zamanımı orada bazen çok geçirdiğimi düşünen biriyim. Şimdi benim aslında bir, kitap çalışmam da var. Kariyer ve Başarı Çağında Genç Olmak diye bir çalışma da var. Aslında beni tanıyanlar çok şaşırdığı bir çalışma. Hatta bazıları soruyor, "Bu çalışma sizin mi?" falan diye. Zira, genelde ağır filozoflar, ağır konular falan çalışıyordum ama gençler için yazmak, ihtiyacı duydum. Zira bizim için çok kıymetliler. Bu arada internet ve sosyal medyayı kullanma kılavuzu diye sonunda aforizmatik bir metin yazdım.
Biraz şöyle, olunmasını tavsiye ediyorum, sosyal medyada. Jean-Jacques Rousseau'nun, bir ifadesi var. Eee, Bir nehrin akışı da nehrin akışına kendini kaptırma, nehrin kenarına geç ve nehrin akışını seyret. Tıpkı hayatta, bir, nehrin akışını seyretmek gibi diye bir ifadesi var Jean-Jacques Rousseau'nun. Biraz sosyal medyada, böyle olmak gerekiyor. Yani buranın bir akış dünyası olduğunu ve bu akış dünyasına paçayı kaptırmamak. İşte, orada her söylenileni atlamamak tabiri daha uygun. İşte, her şeyde bir şey cümle bulmak ya da siz Yunus'tan bahsettiniz. Mesela Yunus'ta ilim ve bilgi, var ama malumat yoktur. Malumat kıymetli değildir. Zira malumat özünde de kıymetli bir şey değildir. O yüzden burada özellikle bilgiyle malumat arasını ayırmamız lazım. Yani, işte, knowledge ile information arasındaki o ayrımı, kurmamız lazım. Zira sanal ya da sosyal medya daha çok malumatın dünyasıdır. Bilginin dünyası değildir. Şey gibidir, yani, keçi boynuzunu bilirsiniz, değil mi? Ben küçükken çok severdim ama şimdi çok anlamsız geliyor bana. Keçi boynuzu sevenler kusura bakmasın. Ama ilginç bir meyve diyeyim, keçi boynuzu. Mesela o kadar yersiniz, yersiniz çok az bir tadı vardır onun. Sosyal medya ya da sanal dünyadaki bilgi dünyası da öyledir. Keçi boynuzu gibidir. Yani, işte, yersiniz, yersiniz çok az bir şeyi vardır. O yüzden hem bunun bir keçi boynuzu olduğunu fark etmemiz gerekir. Yani, balı tercih etmemiz lazım. Aynı zamanda bunun bir malumat dünyası olduğunu tercih etmemiz, görmemiz lazım. Susuzluğumuzu gidermemek gerekiyor. Tabii, bilgiyi tercih etmemiz lazım. İşte, bu ayrımı iyi yapmamız lazım. Bu konuda aslında gençlere çok, söyleyeceğim şeyler var ama vakit dar. Evet hocam, çok teşekkürler. Aslında şöyle ki felsefeden de ileri atıf yaptığınız çok önemli isimlere. Mesela Descartes'in işte çok meşhurdur. Düşünüyorum o halde varım meselesi. Bu vurucu cümlesi aslında bugün de yer yer gördüğümüz karşılaştığımız mesela görünüyorum o halde varım bir konumuna geldi. Aslında bu kişinin de varoluşsal sürecini, kendini inşa etme süreci veya işte diyelim ki mesela varoluşsal felsefenin işte insanın yeniden her gün kendini inşa etme süreci biraz da aslında bu görünmenin dışında da kişinin yalnızlığı, inzivayı biraz, medyanın dışında, işte, sosyal mecranın dışında kalıp kendini inşa etmesi gerektiği hakikati de aslında ortaya çıkıyor bu şuur kazanılarak. Şimdi buraya geldik hocam. Bunun da devamında şunu da sormak istiyorum. Tabii ki, Balkanların önemli şehirlerinden biri Üsküp'teyiz, Evet. burada. Önemli bir sempozyum vesilesiyle buradasınız. İnşallah güzel bir program da, gerçekleşecek. Bu eksende, konumuzun sonuna doğru şunu da sormak istiyorum. Sizin, daha geleneksel diyelim, yani tırnak içerisinde geleneksel, düşüncenin uzun süre yaşandığı coğrafyalardan birisi Balkanlar nihayetinde. Bilgi olarak, yaşam biçimi olarak buralardaki gözlemleriniz, bu dönüşüm, dijital dönüşüm süreci içerisindeki gözlemleriniz nelerdir ve neler söylemek istersiniz bu hususta? Evet, şimdi insan, yeni yüzyılda, 21. yüzyılda daha çok gözünden vurulan bir varlık yani. Eee, yani, mesela, eee, 17. yüzyılda biraz zihninden vuruldu. 19 ve, 20. yüzyılda daha mekanik bir varlık tasavvuru ortaya çıktı. Dolayısıyla beden temelli, beden üzerinden hareket eden bir varlıktı. Bu göze geldi süreç. Biraz gözünden vurulan bir varlık. Eee, eee, aslında ben de işte Bursa'dan geliyorum. Bursa ile Üsküp malum kardeş şehirler. Gerçekten ikisi de çok harika şehir. Hem Üsküp hem, Bursa. Ve aslında biz tabii ki bu coğrafyada 4-5 asır kaldık. Hâlâ bu coğrafyadayız. Birbirimize çok benziyoruz. Mesela bizde, futbol dünyasından, işte, Fenerbahçe'de oynayan Tadic var. Tadic, işte, eee, tepki aldı. Tepki üzerine şunu dedi: "Ya, biz Balkan insanları birbirimize çok benziyoruz. Birden, yüceltip birden, ıslıklamaya ya da ona tepki göstermeyi, biliyoruz. O yüzden ben alışığım." falan demişti.
O yüzden ben de daha çok, Türkiye'de olan gençlerin özellikle aslında 70'liklerde onlar da sosyal medya, sanal medyayla çok ilişkili. Hatta bana göre gençlerden daha çok ilişkili, daha çok reels ve shorts izliyorlar. Benim gözlemlerimde hareket ediyorum. Herhangi bir istatistik anket bilmiyorum. Mesela Türkiye ekseninde veya genel dünyada baktığımız zaman işte Twitter gibi, işte yeni ismiyle mesela X diyelim, çok fazla takip edilir kullanırken Balkanlara doğru geldiğimiz zaman işte biraz daha yaşlı kuşağın belki de diyebileceğimiz noktalarda sosyal medyada Facebook'un en çok takip edildiği, kullanıldığı görülüyor. Bizde mesela yeni yeni yaygın Netflix, işte Instagram bunun devamında geliyor. Diğer sosyal medya mecraları geliyor. Ama bu noktada özellikle 40 ve 50 yaş üstü insanları bu kanalı daha çok tercih ettiği. Evet, ben mesela, Balkanlarda bulunan, dostlara, özellikle gençlere şunu tavsiye ederim. Eee, Ben, onlara en çok yakıştırdığım şey tefekkür, düşünce, derinlikli düşünme biçimi ve biraz eksik gördüğüm şey, filozofi, dünyası, felsefe ile, ilişki. Ve ben bundan sonraki süreçte felsefeyle özellikle gençlerin çok derinlikli ilişki kurmasını isterim. Zira, işte, özellikle, burada, yaşamış, Balkan coğrafyasında yaşamış olan kişilerin, ciddi anlamda felsefi derinliği güçlü olan kişiler var. İşte, Yahya Kemal burada büyüdü. Bugün konuşacağımız Abdülfettah Rauf Efendi burada yaşadı. Ondan sonra, işte, Filibeli Ahmet Hilmi benim çok hayran olduğum bir filozof, felsefeci. Eee, Filibe'de, yaşadığı ve bir dönem Edirne, sonra İstanbul'da yaşadığı, Balkan coğrafyasına, üsiyetle bizim, soydaşlarımıza, yakışan felsefe, düşünce. O yüzden felsefeyle, düşünceyle, fikir dünyasıyla daha yakından olmamız gerektiğini düşünüyorum. Zira biz gözüyle yaşayan varlık olmaktan çok işitme, mesela Kur'an'da da öyledir. Bizde işitme ve düşünme çok önemlidir. Yani Kur'an işitmeye ve düşünmeye, sevk edici bir metindir. O yüzden mesela bizim, sohbet geleneğimiz, söyleşi geleneğimiz vardır. Kadimdir bu. Aynı zamanda mütalaa etme, tefekkür etme, tezekkür etme, tedebbür etme kavramları var. O yüzden, ben önümüzdeki, yüzyılda, hem 21. yüzyılda hem 22. yüzyılda bu coğrafyadan büyük mütefekkirlerin tıpkı 20. yüzyılda olduğu gibi, bahsettiğim isimler gibi onlardan, daha gayretli isimlerin, bu coğrafyadan çıkacağı ümidiyle yaşıyorum. Çok güzel. Teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Sağ olun. Evet, teşekkür. Demek ki koşarak değil, biraz da durup bakmak, nehrin akışını seyretmek gerekiyor. Dünyamızı anlamlandırmak, derin bir düşünce üretebilmek için. Felsefede temel taşlarından birisi nihayetinde bunun. Ben teşekkür ediyorum güzel sohbetiniz için. Son olarak eklemek istediğim bir şeyler varsa. Ben çok teşekkür ederim. Başlangıçta söylediğim gibi, Balkan, Üniversitesi'nin, bu Balkan Söyleyişleri programının ilk konuğu ben oldum, herhâlde. Çok güzel, bir üniversiteniz var. Çok güzel bir, stüdyonuz var. Umarım bundan sonra bu stüdyoda çok harika işler yaparsınız. Böyle bir podcast programına davet ettiğiniz için ben çok teşekkür ederim. Emeği geçen dostlar var. Kameranın arkasındaki insanlar çok önemli, ekip. Onlara da teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kesinlikle hocam. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki niyetimiz hayır. İnşallah güzel işler olması. Sizler değerli isimleri, değerli konukları burada ağırlamak ve nihayetinde bu bilgiyi, bu dikkatleri insanlığa, insanlığın hizmetine ve güzelliğe sunmak aslında. İyiliği çoğaltmak nihayetinde. Kötülüğü bitiremiyoruz ama iyilikleri çoğaltabiliriz hayırlısıyla. Ben de izleyicilerimize bizlere eşlik ettikleri için bu programın sonuna geldiğini teşekkür ediyorum. Başka bir programda tekrardan görüşünceye dek Balkan sohbetlerimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kalın sağlıcakla.